بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله لنا حجة ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца аб дарс тун букӀараб ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасару ИхӀяалъул дарсаздасан авалалдаха. اعلم أن السماع, макъназухъ гьенекки, قد اختلف الناس فيه, гӀалимзабазул гьелъулъ хилаф буго, فمنهم من حرمه, гьездасан ву гьеб хӀарам гьабурав чи, ومنهم من أباحه, ай гьездасан вуго жинцеб мубахӀавлъун рикӀкӀарав чиги. Нилъеца нужее бицунаралдасан ккола, имам Маликил цинги мазгьаб хал гьабуниги, ва гьединго аш-ШафигӀиясул, ва гьединго Абу ХӀанифа имамасул, цинги гьезул мазгьабал хал гьабун, وسفيان وجماعة من العلماء, гьединго цоги къукъа гӀалимзабазул ал-Имаму Гъазалияс ИхӀяалда хъвалеб бугеб, يستدل بها على أنهم رأوا تحريمه, ай гьал гӀалимзабазда гьеб бихьанила цинги хӀарамаблъун. Гьеб бу ал-Имаму Гъазалияс хъвадулеб, فقد حكى Абу ТӀайиб ат-ТӀабарияс рехсулеб гьеб бугила ШафигӀиясдасан, Маликидасан, Абу ХӀанифа имам وسفيان وجماعة. ШафигӀияс абулелдасан ккола في كتاب أداء القضاء: إن الغناء, макъна, لهو مكروه, гьеб бугила лагьу, заман гӀадада хвезабе, يشبه الباطل, жинца батӀулалдехун релълъенлъи гьабулеб, ومن استكثر منه فهو سفيه ترد شهادته, ай гьеб гӀемер гьабулев чи гьев вугила жиндир шагьадат къабул гьабуларевин абун. Ал-Имаму Гъазалияс цинги хадубги рехсулеб бу, وقال القاضي Абу ТӀайибица абуна: استماعه من المرأة, чӀужугӀадамалдасан гьеб гӀенекки жиндие махӀрамиялъун гьечӀеб, гьеб бегьуларила. Гьединго ал-Имаму ШафигӀиясул асхӀабзабазги гьеб цинги бицулеб бу, гьумер цебе лъурай йикӀа, цебе лъечӀей йикӀа, хӀижабалда нахъасан бугеб букӀа, гьеб бегьуларила, хӀурай йикӀа, хӀурай гурей йикӀа. Ал-Имаму Гъазалияс хадубехун рехсулеб бу гьаниб, цинги гьеб кколила чӀужугӀаданалъул гьаркьица, ай фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб бугонин абунги. Гьеб бу нилъеда гьанисан лъазе кколеб, гьединго бичӀчӀизе кколеб. Гьелъ хъвана ал-Имаму Гъазалияс: فمنهم من حرمه ومنهم من أباحه, ай гьездасан вугила жодоца гьел цинги гьеб хӀалалаблъун, ай бегьизабуралги. Ва гьелъие накъала Абу ТӀалиб ан-Маккияс накълу абулеб ккола, жамагӀат бугила къукъа гӀадамазул жодоцеб мубахӀаблъун рикӀкӀарабги, мубахӀабха, мубахӀаб жуги цӀикӀкӀанани гъобги цинги шаргӀалъ какараблъун жиб рикӀкӀулеб, سمع من الصحابة, асхӀабзабасан гьелъухъ гӀенеккулел рукӀарал кколила ГӀабдиллагь бни ЖагӀфар ва ГӀабдиллагь бни Зубайр ва Мугъират бни ШугӀба ва МугӀавият ва гъайругьум. Гьел гурел цоги-цогидалги хӀижазиюназул гӀадат бугила гӀидалъул къуябаз жал цинги гьединан, цинги макънал гьарун, жо гьабун, жодоца гьеб тӀамулел. Ну гьаниб жиб-жибалъе ругел шурутӀал щейин абунани, ахӀулев чи кинав вукӀизе кколев, гӀенеккулев чи кинав вукӀизе кколев, ахӀулеб жуялъулъ щиб макъам букӀизе кколеб, нилъеца нужее гьеб жиб-жиб хадуб бицизе бугеб. فنقول, нилъеца абизин, السماع, щиб жо гьеб самагӀ, هو استماع صوت طيب, гьеб бугила берцинаб гьаркьихъ чи гӀенекке, موزون, вазну бугебха, до, ре, ми, фа, соль, ля, си абун, музыкаялъул дарсида нижеда школа цӀалулеб мехалъ малъулаан. Гурищха, мунагьал чураги, гӀамайин абун пениялъул учителясха, пениялъул учителяс. Цинги бусурбабазда жанив тӀоцебе гьел лъурав чи ккола, цинги Халил, Халил вукӀиз ккола. مفهوم المعنى, магӀна жиндасан бичӀчӀулевха, محرك للقلب, ракӀ жинца ай багъа-бачаризабулеб, лагӀдезавулев гурехо вас, ракӀ багъа-бачаризабулеб шавкъ щунха. Нуж жакъа къуялъ гьарулел жалазухъ балагьуни цӀодорав чи цинги лагӀдезавулев хӀалги вукӀула гурищха? Жакъа къуялъ ругелха, гӀемерал жал жакъа къуялъ кьурдин абун, гьабин абун, домин абун гьарулел гьага-гьагал жал руг. Цинги руччабигун бихьиналго журан вукӀа, гьеце цогидаб куцалъ вукӀа, гьеб жо нилъеда шаргӀалъ биччаларо. Ще, бихьинал бихьиназда руго, цинги руччаби руччабазда, гӀухьбузул букӀула лемагал лемагазда, куйдул куйдузда, гурищха, буртӀул буртӀузда, цӀани цӀаназда, дугӀнул дугӀнузда. Рехъалъ кинабго гъун букӀула вехь гурев чиясулъ. Гьебги нилъеда лъазе ккола. وليس في جملة ذلك إلا التذاذ حاسة السمع. Ай, гьелъул общий жолдасан гьечӀила цохӀо рагӀул хӀасат, чувствительный органалъ лаззат буси гуруго, والقلب, рекӀецаги. Гьеб бугила, мисал бачулев ал-Имаму Гъазали, فهو كالتذاذ حاسة النظر, ай балагьиялъул, назаралъул хӀасат, чувствительный органалъ тӀухъ балагьараб мехалъ лаззат бусулеб киниги, إلى الخضرة, гӀурччинлъиялде, яги розатеха, والتذاذ القلب به, рекӀеца гьелдалъун лаззат бусиги бугила, доб раялъго гӀадинанха, раялъ цо жо рагӀараб мехалъ лаззатги бусана, рекӀецаги бусана, бихьиялъги цо роза бихьидал, бихьиялъги лаззат бусана, бихьиялда цадахъ рекӀецаги бусиларищха, гъобу рекӀелъе улев жо. Ну гьаниб нилъеда лъазе ккола, гьаб лаззат буси чи хисарав вуго. Мисалалъе босани, ал-Имаму ШагӀранияс Анвару Къудсияталда хъвадулев тӀабигӀиял жалазухъ балагьигицин чанги загӀипав муридасе рекӀел чӀур гӀадин букӀулел доб къалеб. РекӀел чӀур гӀадинан. Дол чи вачула дуниялалъул лаззат кепалде. БичӀчӀулев гури? Дуниялалъул лаззат кепалде. Роза букьана, цоги узор букьана, цогидаб букьана, гьелъ бун нилъер гъол машгитал къуйдаса къуйде чӀухӀа-чӀухӀарал берци-берцинал вуги по вкусу гурищха? Амма по вкусу нилъер гӀибадат чӀухӀа-чӀухӀарал лъугьулеб бугеби, нилъер гъоб загьиралда Аллагьасул рукъ берцинабиялда релълъун бугеби лъугьулеб? Суалха. ГьечӀеблъидал игӀтикафалда чӀун цуял руго, суждаялда чӀун цуял руго, чӀумал тӀамулел тӀукӀа чӀечӀого, азар-азар салат битӀулел цуял руго. Гьаб дуниявияб вкусалда релълъун нилъер динияб вкус бачӀулев вугеви? Суалха. Бугуя гьечӀойила бехале? ГьечӀеблъидалха, нуж руцӀцӀун чӀуге, нуж гӀадамас рухула, рице рухизе телар нуж. Хаду, وقد قال تعالى, гьес абуна: يزيد في الخلق ما يشاء, Аллагь жиндир халкъалъулъ жиндие букьаразе букьараб цӀикӀкӀизабуйла. Цуясе берцинлъи, цуясе гьаркьилъ берцинлъи, цуясе бихьиялъулъ берцинги рикӀкӀадегӀан бихьи. Гурищха? Гьеб гьабуйла. Цо-цо малаикзабазе кӀи-кӀи кваркьа, цо-цо малаикзабазе лъаб-лъаб кваркьа, гурищха, цо-цо малаикзабазе жиги цӀикӀкӀун. فسروه بالصوت الحسن, гьелъие гьеб аяталъе тафсир гьабулев берцинаб гьаркьидалъун. وقال صلى الله عليه وسلم, абуна لأبي موسى الأشعريасдехун: لقد أوتي مزمارا من مزامير داود. Абу Муса ал-АшгӀари вугила Давуд гӀалайгьиссаламасул мизмар макъаналдасан жиндие макъан кьуравинаб. وفي الحديث, гьелъулъ буго: ما بعث الله نبيا إلا وهو حسن الصوت. Аллагьас цониги авараг витӀичӀила жив берцинаб гьаракь бугев вукӀун гурунин абун. Какараб гьаркьие сипат гьабулеб буго, гурищха? Цинги сурату Лукъманалда рехсухъе: ولا تصعر خدك للناس, мунила гӀадамасанги вуссугейила чӀухӀун гӀамал кӀудулъун. Цо-цо гӀарац щварама, цо-цо хъулухъ щварама чи вукӀула гӀадамал рихьуларедухъан. Чи вукӀизе ккола гӀадам мискинлъарама жинда гӀадамал рихьулеб куцалъ бечелъарама гьаги рихьулевлъун. Гьесда абула вогьмущинайилан. Гурищха? Цинги хадуб цинги дов мискинлъарама хъулухъаласарам гӀадамазда довги вихьуларо. Гьебмахалъ цинги гӀадамаз гӀайиб букӀули? БукӀуларо. ولا تصغر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا, мун ракьалда тӀад чӀухӀунги хьвадуге, إن الله لا يحب كل مختال فخور, Аллагьасе кинавниги чӀухӀарав чи вокьуларил. واقصد في مشيك, дур вилълъиналъул дуца гьоркьохъеб хӀал гьабейила. Гурищха, адабалда, цебехун кин гӀадамаздехун мугӀамала гьабилеб абун бицана, хӀалтӀи гьабилеб, жувахъой гьабилеб ва гьанже бицулеб бу адаб кин чияс цӀунилеб. Гурищха, жиндир хасаб хӀалалъулъ, واقصد في مشيك واغضض من صوتك, дуца дур гьаракьги гӀодоб биччайила. إن أنكر الأصوات لصوت الحمير, бищунго какараб гьаракь хӀамил гьаракь бугин абун. Ну гьаракь борхизе кколеб бакӀ букӀула, минбаралда имам вуго валиги гьавун, أيها الناس، اتقوا الله, илигам. ГӀадамал гӀенеккулел гъосухъ, гьаракьги босун, ахӀдараб гӀенеккулел гӀадамал. Гъодинги вугун гӀенеккулеви? ГӀенеккулар. Гьелъ жиб-жиб бакӀ лъазе ккола чиясда. Жиб-жиб бакӀха. Гьелъ дова гьавазиназул рагъулъ, дол гьавазинал тӀадеги кӀанцӀун, тухлъукьего асхӀабзабазда тӀаде гъозул рекӀелъе ккараб гӀужбу Аллагьас биххизабизе, гьанже жодор 10 000, 15 000 чи вуго, нижее данде чӀулеб жуго букӀинаро гьанжейилан ккана цо-цо асхӀабзабазул рекӀелъ. Гьагъаб цохӀо чӀухӀи ккеялъ тухлъукье тӀаде кӀанцӀарал гьавазиназул гӀадамаз риххизаруна асхӀабзаби аварагасда аскӀосан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда аскӀосан. ГӀаббасги, радияллагьу гӀангьу, рикӀкӀизе цо килщаз рикӀкӀи чигун аскӀор хутӀичӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀаббасида абула: «Я ГӀаббас, дуца ахӀи гьабейила, ле, нуж до СулхӀул ХӀудайбияталъул къуялъ къутӀи кьурал асхӀабзаби кир ругойин абун». Гурищха? До ГӀаббасида абураб букӀанила, ГӀаббас вукӀанила гьаракь гьабураб маха бацӀил ццин кьвагьизабулев. Гьединаб къуват букӀан досул, бацӀил ццин кьвагьизабулев. Дос доб ахӀараб махалъ, эбелалда сверухъ тӀанчӀи гӀадин ракӀаранил асхӀабзаби. Гури вуге? Цин-цин макӀ вукӀизе ккола ахӀдезе кколеб, цин-цин макӀ вукӀизе ккола гӀодов виччазе кколеб, цин-цин макӀ вукӀизе ккола гьоркьохъеб гьабизе кколеб, гьев чиясда абула щивилан? Гьев чиясда абула хӀаким абун, рекъезабизе лъазе ккола темп. Гьеб буго. Гьелъ абуна: «واغضض من صوتك», дуца дур гьаракь гӀодоб биччан кӀалъай, гӀадамалгун кӀалъалеб мах. «إن أنكر الأصوات لصوت الحمير», бищунго рихараб гьаракь хӀамил гьаракь бугин абун. Гьелъ гъов хӀамил гьаракь рихараб бугеб маха берцин гьаракь лъикӀабги букӀинарищ? Гьелъ абуна Аллагь цониги авараг витӀичӀила, жиндие гьаракь лъикӀаб кьун гурунин абун. ومحال, батӀулаб буго, أن يقال, абизе, هو مباح لكتاب الله وتلاوته. БатӀулаб жо бугила цохӀо Аллагьасул каламалъе берцинго цӀайила хутӀарабщиналъе берцинго гьабиларин аби, гьеб бугила къабуллъулареб жо. فإن استماع صوت العندليب مباح, гӀандалиб абулеб хӀанчӀил гьаракь, гьеб мубахӀаб бугила. МубахӀаб жо ккола суннатабги гуреб, гурищха, цинги какарабги гуреб мубахӀаб жо. Амма мубахӀаб жо гӀемер гьабиялъ тӀувитӀел гьабула кибе? Я كثرة المباح, мубахӀаб жо гӀемер гьаби беццуларо, щегурелъа гъолъ карагьлъиялде хадуб, хӀарамлъиялде хадуб дувасабиде кунат, мубахӀаб жоялъеги гӀурхъи букӀула, чед мубахӀаб букунеб цинги бихьизабурабилигам тона кквезе ккун отравить гьавичи бевлуи? Бевларелъидал. ГӀурхъи. فإذا كان استماع الصوت الطيب مباحا, доб берцинаб гьаракь рагӀи мубахӀаб бугеб заманиялъ, فبأن يكون موزونا لا يحرم, цинги вазну бугеб мах гъов хӀарамлъуларила. Ва берцинаб гьаракьихъ гӀенеккиха хӀалалаб бугеб махалъ, вазну бугеб махалъ, гъоб щиб абулеб, гъоб хӀарамлъуларил. كيف وأصوات الغناء موزونة نوعا, кинила цинги хӀарамлъулеб гъина ахӀиялъул гьаракь вазну бугевха, نوعا من الوزن، لها مقاطع ومبادئ متناسبة, гъолъие къутӀелги бугеб данде ккараб, до, ре, ми, фа, со, ля, си, гурищха? Ва музыкантазул къагӀидаха абулеб. Цинги. وهذا لا يختلف بأن يكون خروج هذا الصوت الطيب من آدمي أو طير أو غيرهما. Гьелъул хилаф гьечӀила гъоб берцин гьаракь инсанасдаса махъе, хӀанчӀидаса махъе, я цогидаласа махъе, яги алаталаса махъе. Амма гъолъулъ хӀарамлъиялъе тӀаде рачӀулел жал руго. Гурищха, гӀаваридал абун нилъеца жал рицизе ругел. ТӀаде рачӀулел гӀаваризазги хвезабула гъох. Гьеб нилъеда лъазе ккола. Гьаниб цоги гьаб ккола мубахӀаб. МубахӀабха. Нашидалъухъ гӀенекки ккола мубахӀаб. Гьанже нужеца халабе, гӀарабалъул нашид буго, яги английскиялъул, one, two, L, O, гьуркьуб гурони рагӀулел Аллагьинаб. Кири хъвазе бугеби? Суал буго нужее. ГьечӀо. Щай гьечӀеб? Дица нужее мисал бачил. Шейх Садикъ ХӀабанаки абун Шамалъул берарав гӀалимчи вукӀарав. МухӀаммад Рамазан БутӀиясеги цоги-цогидазеги дарсал кьурав ккола ХӀасан ХӀабанакияс, гъосул вац кколаан Шейх Садикъ ХӀабанаки. Гъосул руго ФатхӀул МугӀиналъул дарсал. ФатхӀул МугӀиналъул дарсида гъос абулев цӀакъарай. Гъос абулев: «Ле гӀадамалила, нужеца бичӀчӀичӀеб жо цӀехейила дарсил. Гьаб фикъиялъул дарсие кири хъваларила бичӀчӀичӀунани. Гурищха, Аллагь гъуркье чӀун вугила цохӀо Къуръаналъе бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги кири хъвазе. Къуръаналъул чи гӀенеккараб махалъ, англичанав вукӀа, россиян вукӀа, бангладешияв вукӀа, гурищха, букӀарав вукӀизде, Аллагьасул каламалъухъ кири хъвазе Аллагь гъуркье чӀарав вуго бичӀчӀаниги бичӀчӀичӀониги. Амма цоги жоялъухъ Аллагь гъуркье чӀарав вугеве кири хъвазе? Вугеви? ГьечӀеблъидалха. Олъулъ буго цохӀо мубахӀаб жо буго, цо рас, цо сунде жо бугевха. Напсалъе щив вугев? ГӀемерисеб нилъер макъназги улеб. Макъназги улеб цинги гӀемерисеб. Гьебги буго, цинги макъназ иялъеги ниж Сириялда цӀалулев заманалъ ГӀабдулгьадил Харсаса бицараб цӀакъаб щиб жо бугеб цо къиса буго. ГӀабдулбасит иламуна досха. ГӀабдулбасит. Египетала жив вугев заманаялъ дос Къуръан цӀалулев вукӀанила, «خذوه فغلوه» абунха. Нуцел кквейила, цинги забаниятаздехун Аллагьас гьабулев вуго хитӀаб, капурзаби, гьединго зулмаби гӀисянал гьарурал гӀадамал, цинги ила гьел халатаб рахсидеги лъугьинарун, жужахӀалъуре лъугьинарейин абун, гудуралги ран, цепалги ран. Досда берцинго цӀалулеб махалъ, гӀадамал рукӀана машгитал жани, «Я салам, я салам» абун. Я салам ккола, машаллагь, берцинлъи. Машаллагь. Машаллагь, берцинлъи щиб, жужахӀалъуре лъугьинариялъулъ бугищ берцинлъи? Я салам абидалха, «خذوه فغلوه», берцин макъамал цӀалулеб маха. Чиясул соображение умуго, пикру аби кибе? Макъаналде, гъосда лъалеб гьечӀо Къуръаналъул аят букӀи жив жужахӀалъуве лъугьинавейин абун абураб. Цоги МухӀаммад Рамазан БутӀияс рахӀимагьуллагьас нижер дарсида бицараб цинги цо къиса буго. Поэтесаби, хъвадарухъабиха, гъолги гӀодукӀун рукӀуна жал-жала жодор-жодор кечӀ цинги цӀалулеб. Яхъунив цо чӀужугӀадан цее бихьиназда, гъоб цӀалула гъолъ гьадиянил рас гьавуланил. ГӀарабаз абула шагӀар расуда, гурищха? Рас гьавуланил гьадиядинан. Гьанже гьудулас цӀехолеб гьудуласда: «كيف كانت تخرج شعرها», долъул шигӀру кин бахъулеб букӀараб? Ай жиб-жиб баб, стихабазул бабалдасан букӀанищин абунха. Ав гъов шигӀруялъул ургъалда вукӀичӀого гӀарабаз шигӀру абула. Стихабазда шагӀар абула расуда. Ас абун гъолъул гъов шагӀар бахъулеб букӀанин من أبوابها, жинди-жиндир бабалдасанха. Гъов расул ургъалда вукӀун, гьадиядин гъолъ абураб махалъ стихабазул магӀнаялъул ургъалида гьечӀого. БичӀчӀулего нужеда? Гъодин нилъеда лъачӀого ккола нилъ. Гъов заман уматула цинги базаралда улев цуяв вичаризе, Зелёный базар, Дадал базар, Цуйшал базар вугеланир, Маххул базар, цоги щиб базар бугеб, чӀаяраб хъахӀабги теха букӀиз. Гъуйнигун, къуйнан макъаналъ гӀенеккизелан ккурукъ вачӀулев щив гъосе щвелеб? Щвезе рес бугебиле? Щвезе рес гьечӀо. Ав МахӀмуд ил мисал бачила, хӀурматияв, Футболалъ гьавулаго, гьасухъе гудок бачӀараб махаги, диналъул вац, гьасда вагъил вукӀула гьеб телефон кисинилъун теле гол кьабуйла. Гурищха? Телефон кисинилъун теле, телефоналъ ахӀицин букӀуларо. Ще жиндир жоялдаса гъов машгъул гьавичӀого вукӀис. КъагӀида бу, ал-машгъулу ла юшагъалу, цо чи цо жоялдалъун машгъуллъун вугеб махалъ, цоги жо гъосда лъуларинаб. Гурищха бугеб? Цоги жо гъосда лъуларинаб. Ал-машгъулу ла юшагъалу, гьел Къуръаналда жанниги ва Аллагьасила жиндир лагъасе цо къаркъал жан кӀиго ракӀ абун гьечӀил гьалъиеги долъиеги. Психолог вуго НухӀу ГӀумар абун, гурищха? Гъос абула, гьагъаб дагьабги гьоркьоб цоги жо бугонани кӀалъай, макъам букьараб, какой-то процент мозгабазул гьагъалъ бикъулила. БичӀчӀулгун жеда? Какой-то процент мозгабазул гьагъалъ бикъулила. Гьанже нилъ ругел заман буго мозгабиго дагьаб заманха. Мозгабиго дагьаб заман. Гьанже гъолъулги, гъол дагьалги ругел нилъер дуниялалъ мехтун вуго. Гъолъулги ана цо час хутӀун, щиб хутӀулев хӀалтӀиз? Нилъеца ток дагьаб гурун гьечӀила, хинлъи кьулев гьечӀила квачамгили рукъужан. Гурищха? О, дагьлъарама, дагьлъарама нилъеда лъачӀого, нилъее цо жуя кьула эффект дагьаб букӀул. БитӀарабу, напсалъе гъолъ лаззат кьула. Напсалъе гуроха лаззат кьезе къварагӀумги, напс нилъер итаки гӀурцӀараб буго, мух кванан, гьуцӀу кванан, цӀулакьу кванан, хайгун кванан, нилъее къварагӀуму рухӀалъе гъиза. Гурищ вугев? Гьеб нилъее къварагӀа бичӀчӀи, мозгаби хӀалтӀизар. Фаянбагъи рекъула ан юкъаса гӀала асвати тӀуюр ма яхруджу минал ажсам. Гъолдаго буцизе рекъулила гъол хӀанчӀазда чурхдудасан бахъулеб жо, катӀибил къали, вал къадиб, гурищха, тӀил, ва дуф къали, вал къасаб. Цинги гьеб, цинги соломадул гӀучӀалха рухулел кьабулел. Но гьаб хӀакъикъаталда гъолда буцизе рекъула абиялъ магӀна кьоларо, букьараб къалиги бегьула, букьараб дуфги бегьула, гьеб гьечӀо, бичӀчӀулугури. Гьаниб макъаналъе гьаркьияб бегьаниги, гьалда тӀаде рачӀула цоги жал. Гьелъ нилъеца цебехун нужее бицун аралдасан ккола, тӀаде рачӀулел гӀаваризал абун жо буго, гъоб макъаналда тӀаде рачӀулел цоги гъоб жинца цинги бегьиялдаса бахъизабулеб щиб жо, мусаммигӀ гъоб ахӀулев чиясулъ жал рукӀулел. Цо каракизеган цо гӀадан ячӀани цеха макъан ахӀизе, гъолъул гьаркьица фитнаялда чи ккезавучӀо хутӀуларелъидал. Алату цинги гурищха, самагӀ, самагӀалъул алат. Щиб кколеб? Мисалалъун, балалайка, гьеце цогидаб гъол жал. Гьединанго гьаркьил нузумалъулъ бугеб. Ва гьединго гъолда тӀад даимлъи, гурищха, гӀаммаб халкъалдасан чи вугунани, жал-жалазул гьаниб цохӀо нилъеда бичӀчӀизе рекъоларо къукъа мухтасаралиг балагьун ва къали бегьана. Букьараб къали бегьулебин ккезе бегьуларо, бичӀчӀулугури. Букьараб жо ташаббугь, ташаббугь, агьлу фискъуялдехун бугеб шаргӀалъ гьукъула, ще доздехун цӀачӀого вукӀиз. Мисал, ал-Имам Гъазалияс бачулеб бу, румкабиги лъун, 100 грамм тӀулел, цуяс тӀулев вуго жанибе шар, шарги тӀун, тост абизе тӀамулев цогидавги фискъуялъул агьлуялъухъего релълъенлъиги гьабун, гьекъезе хӀалаллъули? ХӀалаллъуларо. ШаргӀалъе биччаларо. БичӀчӀугу нужеда? Жакъа релълъенлъи гьабула, метерисала долдехун ула, сейсала цогидаб жанибе тӀуматул. Гьелъ гъодигъодинал цинги ха шурутӀал руго, нилъеца цӀунизе кколел, нилъеца бицизе вуго. فلا يستثنى من جملتها إلا ما ورد النص في تحريمه. Гьеб жумла общиялдасан бахъуларила, цинги жиб хӀарамлъиялдалъун бачӀараб жо гуруго. وذلك доб في الأوتار азулъ буго. Автар чӀва бугеб жалазулха пандур-мандур гьеце цогидаб. والمزامير зурмабиги التي كانت معتادة للشرب, домаха жиб гӀадатлъун битлъун букӀараб агьлу шурбалъ гьекъулел чагӀаз. Нужакъа роккал руго гьадигам ахӀулеб балалайкаги бусун гӀадал гьабулев халкъ гурищха? Канапля, канапля илигам удаз ахӀулеб кечӀ. Гурищха? Цинги доб балалайкаги бусумун, Мавлая, Мавлая ил биччадулби? Биччали биччалариле? Биччалар. Нижеда Сами Юсуф вихьана цо гӀараб каналаласан. Асухъа бусул интервью букӀан. Балалайкаги бусун, нуж бицун мужа. Дол гьаркьалги гьечӀема, жуги гьечӀема, эсул гьаркьидаса хвараб гьаракь эбелалъ гьавун букӀун батилар. Эсул гьаркьидасаха. Дой херай кӀудуги берцинлъула, куцги цӀалеб бугунани, пудраги бахулеб бугунани, кӀутӀбиги релълъулигунани, кьунсуги чӀар гьарулигуни. Эсул гьаркьидаса хвараб гьаракь бугичӀо, батила гъоба интернеталда жаниб. Батила. Щиб гъолал, фонограммайищ гъолабил гъо цо жоялда нахъалъулебха. Гъобги лъун, цинги ахӀулев гьавун гӀарац бусиги, шаргӀалъ бегьуларо, гӀадал махсарда ккве буго гъоб жуха. Фикъиял тӀухьдузда нуца цӀалуматила махӀалиял дуван, базарал цо чи ахӀдуни гаргадун ва гӀарац кьулал гъосда бихьар гъине чӀина буго гъобажани хъван, буго гъобажани хъван. Щив вуго гьабичӀого гьадин микрофон ккун гьадин гавун, улев вуго цо чи чанго миллионалги русун. Гьеб жо бегьулиле? Бегьулия бегьулари? Нуж имамзаби рукьахъала дие хӀукму. ЦохӀо КӀикӀуниса тунгуруха кидав къазилъи абис. Бегьуларо. Бегьули батани, аби вахъун. Нужедаги битӀизабиле камера. БитӀизабиле камера. Цин гьеб жо гӀадал махсарда ккве буго гьеб жо. Тук сункара маха бакъала хутӀула гъо щибици лъаларуго. Гурищха? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб чуриги чурпаги буго гьебха. Гьеб чури чурпаялда жаниги рукӀун, Аллагь абураб жо букӀулар. ГӀадамал махсарде ккун Аллагьин абураб жо букӀулеви? Я, букӀулиле? Кидав цин букӀуларо. Цинги. Гьаниб метресаясала мавлид букӀизе буго. Гурищха? Пятница бугули какибан. Цо ГӀабдулбаситӀил, да щибги лъунецав жамагӀатал цебе, цо кутакаласан Къуран цӀалдун гьавунан гъов чи махсарде кквезе бегьилищ? Яги нижеца щив абулев вугевха? Нужее дарс кьулев дун гьанивха. Гьав МухӀаммадица русиги русун лъугьулего, монтажги абун, Макка-Мадиналда цо машгьид кьабун цӀурал гӀадамазул кадрабиги лъун дун как будто арабский миралда дарс кьулев гӀадинан. Гурищха? Жакъа гьаб заман буго фальшивый векха. Кьабун цӀун бихьизабулеб буго. Ле, илан абил гӀадамал гьадав КӀикӀунисо, Мадинаялъегицин щун вихьуларин нужеда. Гьанже Маккаялъул бицинго бициларин. Бегьули гьедин махсарде кквезе гӀадамал. Бегьуларелъидалха. Гьеб жо хиянатлъи ккола. Гьеб жоялда нахъасан гьабулеб диналъул щиб тавфикъ букӀулеб? Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулев ву Ал-Анвару Къудсияталда, тӀарикъаталъул адабал рицулел тӀехьалда жаниб Аллагьас инсанасе кьулеб тавфикъ бугила гъосул ихлас халабун. Гьелъ гьаб заман буго гӀаламул исламалда гӀемер жо гьабулеб заман, амма тавфикъ гьечӀеб заман. Тавфикъ гьечӀеб заман. Нахъе бусурбабазул гьуккуги рунгу руго цебехун улеб гьечӀеб заман. Гурищ руге? Цебехун улеб гьечӀеб заман. ЛъикӀ буго, нилъ лъикӀ руго, лъикӀ руго, лъикӀ руго, бициялъ жо кьолароха, сундул рахъалъ лъикӀ лъугьулуге, тӀабигӀатазул рахъалъ ругели? Я, щибха нилъер тӀабигӀаталъул рахъалъ лъикӀ лъун бугеб? ХӀалалаб, хӀарамаб гӀадамаз тулев вугебищ? Закатал рахъулугилищ? Фукъарал далъулугилищ? Эсина чӀехӀезул адаб гьабулев вугебищ? Суал цӀехез бегьулагури, бегьуларила. Сундул рахъалъ нилъ лъикӀ лъулугел? ЧӀухӀа ратӀлил рахъалъ, рекӀулел машинабазул рахъалъ, минабазул рахъалъ, материя гуроха чи уцулев жо, ахлакъал, ахлакъал кьехале, ахлакъал, вахъаха базарале. Гьанив машгитал жани, мехӀбарал жани гукӀун лъалароха, больница бахъине ккола, цинги базар бахъине ккола, гӀадамазул яшавалъухъ балагьизе ккола, гьебмахъа лъала нилъеда щиб жо, кибехун русловли бугев амух, русловли бугев амун. Молодёжалъухъ балагьизе ккола. Гьебги кӀочазе рекъоларо. وإذا اقتضى المنع من شرب الخمر. ГӀаракъи гьекъеялдасан гъоб нахъчӀваялъ тӀалаб гьабунанила, أن يمنع من متمماته, гьединанго нахъчӀвай бугила, ай гъоб тӀубазабулеб жоялдасанги. إذا اقتضى المنع من شرب الخمر, гӀаракъи гьекъеялдасан гӀадамал нахъчӀвараб махалъ, гъолде рачулеб жоялдасанги нахъчӀвазе ккуйла. Гурищха? Гьелъ нилъер бусурбабазул гьадинаб къагӀида. Илагьияб къануналъул буго гьадинаб закон. Илагьияб къануналъ цо жо хӀарам гьабураб махалъ, долде нух бачулеб жоги хӀарам гьабула. Амма вадгӀиял къанунал, лъурал гӀадамал лъурал къанунал чӀищ, гъо цо жо квешаблъун рикӀкӀи цо иш буго, долде нух бачи доз гьукъулар. Мисалалъе бусан, проституция кинабго хӀукуматалъ гьукъун бу. Амма проституциялде нухал рачулеб жо гьукъун бугеби? Я. ГьечӀеблъидалха, шаргӀалъ абула, ле, элъул магӀна щибила, квешлъи гьукъун, долде нухал рачулеб жо рагьунги букӀун. Долде нухал рачулеб жо рагьунги букӀун. Доб проституция лъугӀулебищ даб? Гьелъ доб ине буха наверх, 20 миллион чиясда цинги вирус СПИДа, 2030 год абулев экспертаз, цинги гьебила 60 миллионалдеги бахиз бевилан. Гьеб жо дагьаб къадар бугеб гьеб жо? Я. Гьеб жо дагьаб къадар гьечӀо. Гьеб шаргӀалъ гӀаракъи гьукъараб, гӀаракъиде нухал рачулел жалги гьукъула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва тавабигьи, гъолда нахърилълъулел жалги мубалагъатан рагӀа-ракьаналде щвей гьабун, доб квешлъи гьукъиялъулъ. Фил фитӀам, инсан ватӀа гьавиялъулъ рагӀа-ракьан щвей гьабун, гъоб квешлъиялдаса батӀа гьабун. Эбела-лъимер кереналдаса батӀа гьабулеб махалъ. ЦохӀо жоялдалъун доб батӀа гьабуларо, цин скотч чӀвала, хадуб ражи бахула, хадуб азарго батӀияб жо гьабула, кинабниги доб лъимер долде нух бачулебщинаб жо кинабго хӀалтӀизабула доб нахъ чӀвазе. Гурищха? ШаргӀалъ гьедин гьабула. Щай, гъоб бу илагьияб Аллагьас лъураб къанун, амма гӀадамаз лъураб къануналда кӀоларо. Щай, дов чи шагьватазул асирлъуда вугеб махалъ, досда доб гьукъун бажаруларо. Гьелъ буго цинги буссирияс хъвадулев вугеб байтазда жаниб. Цинги мун цӀунейила дуда тӀад дур напсалъ кверщел батиялдасан. Долъ дуда тӀад кверщел батанани, гъолъила мун я гӀайибалъукье ккезавулила, яги гъолъ мун ккезавулила чӀвай хвеялде мун кквезавулинаб. Гьелъ инсан шагьватаз, лаззатаз кудусарама, досда квешаб жо квешаб жо букӀилъала, амма долдасан гьукъизе гъосда кӀоларо, щай гъов лагъ вугевлъида гъосул, лагъасда кӀоларо сайидасда данде вахъизе, гъов ккула напсалъул лагълъуда вугев чи. Гьебги кӀочезе рекъоларо. ХӀатта икътада залика, гьелъ тӀалаб гьабунила, щиб жо тӀалаб гьабураб? Касра динан фил ибтида, авалалда гъол пурччби гъуриги реккигицин гӀаракъи жанибе тӀулев вукӀараб гурищха? Щиб гьабизе? Аслуялдасанго гъолдасан халкъ батӀа гьабун. Аслуялдасан халкъ батӀа гьабун. Ва ядуллу гӀала ма закарнагьу, нилъеца рехсараб жоялде тӀуритӀел гьабула, мин жавази, гьаб бегьиялдасан, ма рувия, бицараб, гӀани сахӀабати, асхӀабзабасан, ат-тагъанния бил аят, аятаздалъун тагъани макъан гьаби. ХӀатта рувия фи сахӀихӀайни, СахӀихӀайниялъулъ бицана гӀан Аби Бакр ва Билал, Билалидасанги Абу Бакр асхӀабасдасанги, ламма къадимал Мадинаялде жал рачӀидал, анна Билалан кана маридан, Билал вукӀанила унтаравлъун. Фаиза акъла гӀанхул хӀума, гъосдасан гъоб температура бахъидал, къала, жинца абуна, рафигӀан гӀакъиратагьу, ай жинди гьаракьи борхун, цо-цо нусхаялда савтагьу буго, ала лайта шигӀри гьал абитанна лайлатан, жинда лъалеб анищила жинца сордо ручӀизе бугищин абун. Гьаб ккола Маккаялдехун жодор букӀараб рукьи халабун хӀанин, жиндирха ракӀ цӀай жиндир ватӀаналде. Гурищ? Бивадин, жинца Маккаялда сордо базе бугищила лъалеб анищила, ва хӀавли изхирун ва жалилу, жинда сорухъги Маккаялда бижулеб доб хурдуза цӀар буго аб, добги букӀунх. Базе буги жинца сордо Маккаялда гьечӀищила жинда лъалеб анищила. Ва гьал аридна явман мияха мажиннатин, жив цо къоялъ вачӀизе вугищила Маккаялда ругел русабазул лъеде, ва гьал ябдуван ли Шаматун ва ТӀуфайлу, жиндие дов Шама ТӀуфайл абулеб мегӀер жиндида бихьизеги бугебищинаб. Ва Абу Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху жив вукӀанила температура цинги жиндилъе лъугьидал жинца абулевлъун: «Куллу мриин мусаббахӀун фи агьли», кинавниги чи агьлуялъулъе жив лъугьаравлъун жив вугила, хъизан агьлуялда гьоркьов, «вал мавту адна мин шираки нагӀлигьи», хвелги гъосде хун гӀагарида букӀун, жиндир хьитазул чӀалаздасаги цебех гъодигӀанги гӀагаридаги вукӀун, хъизан агьлуялда гьоркьов чи вукӀизе бевлил, амма гъосда жив хвезе вукӀи лъаларев, жив цинги лахӀзатала хвезе бевл. Гьединанго жинца абурабги ккола, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Аллагьумма иннал ажра ажрул ахира», БетӀаллагь, ажру ахираталъул ажру бугила, «фархӀамил ансара вал мугьажира», абун. Куллу фи сахӀихӀайни, кинабго сахӀихӀалда жанибги жо Муслим, Бухариял. Нугьалъ магӀна кьоларо асхӀабзаби кидаго рукӀана макъназухъ гьенеккун, цинги макъназухъ гьенеккун, гьеб кьоларо. Гьеб ккола дагьаб жо гьез жив хӀалтӀизавур, гӀемерисел жал рукӀана зикру бачулеб, игӀтикафалда чӀун, салат битӀулел, цинги аварагасдасан щиб дерагӀел гӀамал гьабизе абун, зухӀаби ралел, тагьажуда ралел, гьаб гьабулеб, доб гьабулеб. Иншалла, тӀасияб дарсда бицизе буго, ще жакъа тасаввуфалда ругел цо-цо гӀадамаз макъназухъ гьенекки гьукъулеб. Гьеб бицизе буго нужее тӀасияб дарсида баян гьабун, иншалла, хьул буго гьеб бакӀалда ишкал лъугӀилин абун. БичӀчӀулеб гури? Жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалдасан бусизе лъазе ккола. Мисалалъе босани, дун лъугьунев вуго хурдузул дараби гьаризе. Гьаниса дангъура цӀун цо бана, дуваса дангъура цӀун цо бана, чури гьабулеб буго. Жиб-жиб жо жинди-жиндир бакӀалдаса бусанани, жив-живас бетӀер унтарас цинтрамун, чехь унтарас тетрациклин, гурищ гьаб, давление бугес энап, цогидаб унтарас пуги, цогидаб жиб-жиб бусанани ишкал букӀуларо. Ишкал букӀула кида, бетӀер унтарас бусулеб буго чехь унтиялъул, чехь унтарас бусулеб буго давлениялъул, гьадинаб чури гьабураб мах. Гьеб маха букӀула щиб жо, дагӀба-рагӀиги къецги. Жив-жив чи жинди-жиндир мазгьабалда вугунани, проблема йохъ. БичӀчӀулеб гури? Я. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.